Neighbor. Oh, well done. Where you go since 4 days wey boy don dey find you? Wetin come do for face? Ah, na so dem dey ask person o. I dey come from practice o for church. You know as this flood dey carry carry people now. Yes. Na so flood carry me o. Continue. My God. Go land me for one woman house. I no even know say na married woman. As the flood carry me, comot my shirt, comot my trouser. You don't mean it. As I wake up the following morning, see myself for another man woman bed. Na so the husband come carry police say dem don dey tell me say na me dey always come sleep with him wife for house. Me wey be say na flood carry me reach there. No be so which day here wey I dey our neighbor so. Wey flood carry him pot of soup come, flood just carry am enter my place o. There is God. See, I come look am say, okay, as I see this woman this thing, make I now carry am go give the woman back. Okay. I wan carry the pot of soup go, the thing too heavy. I say, okay, make I reduce small. Okay. Then after I come, as I dey reduce that small, na the woman come see me o. Tell me say na me dey thief the soup. Ah, ah. Person wey I dey help. Omo, wetin this flood go cause, eh? My brother, now this thing, eh? Na wetin happen be that o. Sorry o.